Nalabas ti baratek ni Rachel si Mang Pati di Rami. Amang ano saan na pa malagip asyak tinang yulikin ko anay ti kwarto mi. Nagwasang-wasang anang ibasawang itinagan ko. Tirso? Nakariing ka magkaya man. Inuray mo pa ilang asyak ti mo nang agsaw. Anya talaga ti kayat mo ang mapasamak, Tirso. Ibagam lang no kayat mong ti makisina kanyak. Anya ti ko nam? Kayat mong agsinata? Kita, no anya ti pagtungtong palang ti biyag mo. Asino ka kumalaang idinagam amuta, ha? No saan ta nagasawa? Awan kumatikas to'y abiyag mo. Rachel, saan ka akayat at tutupan? Sige, nawaya ka amang tagibasit iti kinatao. No saan ako napatpat yan? Uno ay ayatan. Saan na kumabalikugan? Rachel, bigbigat. Agsubsubang kayo mag-asawa. Mama, Rachel! saan kayo makibiyang? Palubusan na kaming agsarita ng agasawa, mama. Tanangin niyo pumalang ti agsarita. Si ka Rachel, saan kumana nga to ti boses mo? Gapo ka dita babayak, mama? Sana mabalinday ta kanyak. Rachel, saan mo kumangiram-raman ni mama? Doa talang tagsarita. Amom ka din no apay asana ngagtagtagarin. Numabalin, kayat ka aliklikan. Kaputa jak kayat ngagsubang ta. Sikat yakin basol amin da ito'y Tirso. Si maliwanwan ti biyag mo, gapo kada kami ka ni mama. Idinabita pa niya agasawa, awan apulos bisyom, nga maglablabas kan. Sige, ako ka nagbidota. Ngam saan kumamot akas tuit kinasabrak di pan nakisaritam kanya. Ko tinagsasaro no apa nagtinit-tit ti cellphone mo munina. Asino aya tinagtextkin ka anak kasapsapa? Ni Jeronimo day jay, tatang. Supervisor iti may sa akumpanya. Agar-aramkin ka. Nabayagan nga gamam mo kami. Napingat iti panagaram na kanya. Kan naamuak nga iti nagamam mo kami kasinsi na dagayam iti asawa na. Anya? Ado ka no ti babae iti biyag na. Kan oray ka na yun ti pa nag-text na. Saan ko asungsongbatan? Kaya't ko nga agsimpati biyagbaw. Ngam, saan ko maakas ta relasyon? Wen, tatang. Natana nga. No saanan adumtang tinasudi nga ayat kanya, awato ko ti agdama ka sa saad ko. Ay, bigbigat ang nagsubang kayo kiniterso. Katay sinapsapan na tinapan ni opisina. Gaputa sana kun nga ayatan ni Tirso, mama. Napatpatagan dagiti bisyo na kankwana. Rachel, no napatpatag nagitibisyo na, pinaypayan na kuman ti kumpanya. Naimpagpay ti kumpanya. Ipapayan na iti panawan. Ngaman niya nga rod. No awan ti negosyo tayo, saanan nga agbyag. Kandi na maaramid ti kayat na. Saan kumamat akas na ti panagkitkita mi ti asawam? Apay ka di nga iso ti kanunungan yu, mama. Siyak ti anak yu. Rachel, nagbidot ti asawam. Gamadamat pagkurkurangam anak ko. Anya tinaramid mo iti rabi. Nagpartag ka. Oray na po yata na. Kung binigbigat mi tinagsubang kini Rachel. Masapol nga pasnak ko nga matunan ti negosyo. Gapuman lang kini mama. Itilaksid dagiti panaglamlabas ko. Nasayat lat kanya. No apay mo't ngamin anasumok ko tinagbisyo. Ni mama. Hello, mama. Kumusta ka, Terso? Nasayat mo't mama. Nasapak na may dito opisina. Tapno maliklikak ti panagsubang mi kini Rachel. Madama ti parangad-adal ko karagiti papeles sakbay apirma. Amoyo, anda pa dagiti proposal adyak na adal. Agyaman ang tayo dilaksin ti kumarkaro adiyo panagkinaawatan nga agasawa. Di mo baybay ti kumpanya. Mama, akwak nga aglablabesak no dadoma. Jak mabay-bayan ti kumpanya.
Nasaysaya at kumakapagsarita kayo na impagkin ni Rachel. Wen, Mama. Sige. Nagbidota ka. No inikak kuma iti panahon ni Monina idi. Anang baliw iti ugali na. Naman niya pa iti maramidak. Jakon may babawi iti panag-asawa mi kini Rachel. Inawagak ni Terso. Uray nagsubang kayo manan abigbigat, napasnag nagtatrabaho. Anya ti kayat asawan day ta, Mama. Wan, amok no apay akanunungan nyo ni Terso. Siya kumati adda nga mangisakit iti kumpanya. Saan ka di akasta ti kayat ti asawan? Nakasagana ka no ang makisaritakan ka. Likliklikan naklang arudan? Rachel, saan niyo ko man napabayagan tayo ito adiyo pa nagkinawatan? Kita ito no makarwarak inton madamdama, Mamang. Agsubli ako ni iti kwarto kinton madamdama. Maulawak, kan nasakit pa ilang ti ulok. Saan ka naruwang maging inom iti nasangar? Adaga po na, Mama. Ammo yun no anya dayta. Saan daan nalipas iti kalman da ito'y sa ngakalang amabalinan agapasan apagay ko. Nalabon pa ila ang tinairik da. Bukod ko atalon da ito'y. Kat mabati atalunot da ito'y. Idi agayan ayat da pa ila ang da Terso kan Monina. Napadasan natin nakiraap kan nakigapas. Ita, baknangan. Amok nga agbababawin ni Monina. Kastala talaga ti biyag. Awan ti umuna ababawi. Kanayon nga ada iti udi. Kalkalpas mila nga nagsarita iti may sa kliyente ti kumpanya, Mama. Rumarak ko ta makipagkita kiti may sapay a suplaya. Kapag isuong nga tadimtang kayo. Tirso, ay nagyaman naklaunay. Awantan yaman na, Mama. Naragsa ka nga agtrabaho. Kumusta kayo ni Rachel? Nasaya at mo't iti nagsarita kami. Ngam nasakit ka no ti ulo na. Nalabas ti bartek na di Rabi. Kasaritak to yung makasangkuta. No saan lakit di arumar? Sapay la kumaa ta saan arumwar. Tapno makapagsarita kayo. Nabarbartal ka kiti Rabi mo, Nina. Kalpasan ti panagsinat, ha? Inawagak ti may sa barkadak. Simbang pat nga ti Amerikano a fiancé ni Margot. Kat kasangay na. Ay, pasensya kan. Di ako mininom iti nasangar. Nasingpat ka? Madlaw matkit di iti langam. E di damo pa ilang makita ka. Madlaw kon nga inosente ka. Adun tinagbaliwag. Natangsitak mo idi. Talaga? Gagangay sakit din nga ugali tayo dayta niya. Talaga nga inrantak tinagbartak edi Rabi. Iso nga inapak anasapa ni Tirso. Nagbabawi akong nagiti akit na tangsit ko. No pa'y naladawan. Saan na may subli? At ang sakit din na palabas mo, mata, ha? Ngam, sa anak arumok maiti asawak. No talaga nga ay ayatan nak ni Tirso. Masapol ang maawatan nak. Talaga ni Monina tagtaktak dari iti sangot ti pasdek. Nabayag namin na nadyak limabas ti pasdek ti negosyo ni Lorigal. Asar dingag. Monina? Tirso? Nakita ka nga gururay iti lugan mo. So sinardengan kan. Sa anak ang makilugan ken ka? Saan ka di ang nagsaritaan tan? Asaan tan nga kita? Kapampanaw lang ni Rachel. Amangan na nagsabat kayo. Kasla tikot sina tinasabat ko itay. Ngam kastaw na ya panagpataray na. Agsasaruno pa iti panagbusina na. Agtak si aklangan. Sige, kastapay. Pangaldawan lang da kaloy nga inlipas aginapas titidada di kalman. Itaman pa'y anagtaksi ka.
Sinardanganak ni Tirso nga gurura iti pagluganak tatang. Impagak lang aruda nga liklikan. Monina, Sakbay ang nagawidak. Imay ni Rachel ija opisina. Inistorya na ti panag-aapadakin ni Tirso. nariribok sakit day ti panagdinadang agasawa. Nadlaw ko nga rod ang natangsit ni Rachel tatang. Awan mat kiti ti bibiyang ko kadakwadang agasawa. Mabuti nga. Iso asaanan arumbang amay palagip tinapalabas mi kini Tirso. Nalagip ko nga rod itay bigat. E di agayan ayat kayo payla. Tumultulong agraap kan makigapas. Saan nan atalyawan tinaggapuan na tatang? Baknangan! Kunak na masang patak ni Rachel, mama. Yung nasabat ko mo titay ti kutsina. Nagkapon sa iti opisina ni Loribel. Ay, amang ano napanmanan kadagiti barkada na. Saan mo kati nga inawagan nga agsarita kayo na makasangpat ka dito balay? Saan ko anasango, mama? Ado tinaramit ko iti opisina. Yung mata na kumikumak. Uray makumikom ka, ipaayam iti panawan. Panagkunak ka day tati sapsapulan na. Ah? 100 peso. O sige, mama. Awagan. Amuak no sa dino pala ang tinapanan na. Deta. Oh, apay nga inawagan na? Kunak no masangputan ka dito balay. Adak iti balay ti may sabarkadak. Na magawid akon. Amang ano saan ka masangpatan? Kat in ka manan makisugal. Rachel, agbaliw akon. Ninamnamam gayam amasangpatan na Tirso. Kasano ti pan nakaamom anapanak ija opisina ni Loribel? Nasabat ko ti kutsin. Ngam kastaw na panagpataray kan panagbusinam. Kaslada kam kamakam. Sumbatam ti saludsud ko Tirso. Kasano anaamom anagapuak iti opisina ni Loribel? Gaputa nagsabat na. Kat patapatak nga mga no ijay tinagapam. Uno, napan ka ijay? Rachel, dahito ka rin mananti sa anta apag kinawatan. Saan nak nga ululbudan Tirso? Kursunadam ka din ni Loribel? Napintas ni Loribel. Anya ka di day taas sasawan. Amangan no saan mo nga amo nga awan pay ni Loribel? Mabitlaan. Ni mo ni nakadi ti rinanta? Sanak anapan ni Jay. Kaya't ko ang makapagsarita taan na saya. Ngem, kasla saan ta ang makapagkinaawatan. Gapot ta si kati agar aramid iti pagsubangan ta. Rachel, ikarkarigatak ti agbaliw. Ngem addalat ta makitam abidot ka na. Uray awan mo ti dakas ngar aramida. Anya kakit di aya, Rachel. Imbis ko mga kinaawatan kayo agasawa, siga mo ti agar-aramid iti pagsubangan nyo. Mama, kunakmanan kada kayo. Siyak ti anak yo, kat siyak kumati kanunungan yo. Kasano ko maanaamuan ni Tirso ang naggapuak iti opisina ni Loribel? No saan anapan ijay? Amang ano na ira na lang alimbabas ijay? Jak mamati. Sige, ikalintagan yo ni Tirso. Saan nga iti kanunungak? Ngam kayat ko at tumulong iti pamuspusan tapno makapagkinaawatan kayo. Jak mababalaw ni Tirso na makurso na daanan ni Loribel. Napintas, kanawan pa'y asawa na. Ngam awan tigayam ko. Ni mo ni na lang ti mabalin na akasarita. Nukas pangarigan na gapu ijay. Ni mo na nakadilang ti empleyado ti kayib mo. Ti problema, mama. Anya ti rantaan na ijay. Awan ti business transaction dadwa. Barang makasangpat kag paiso itanghal daw ni Loribel tatang. Makapasyarak to ni Jay Bangkag iti malam. Agtrabaho ka pa ngamin iti Sabado. Domingo laang ti pinaginanam. Pasaray ag trabaho ak iti Sabado tatang. Aglalo ita tawan ti bus ko. Mayat lang ta kanya. Naisupay amay ngayon iti sweldo. Naimbagkit de, tanatalag amang panaw iti negosyo na. Banag apagyamanak launay tatang. Iso nga agtrabaho ak anaimbag para iti kumpanya. Padam sa dayjay nga awan asawa na. Ato, ti agar-aram kan kwa na tatang.
abogado, kas kada doktor. Ada pa'y engineer. Nabit pa'y ang nagamamuda kini Jess. Padak matla as certified public accountant nagtatrabaho iti sa bali a kumpanya. Manipod iti day di pan nakabartak ni Terso nagsubang kami. Nagsardangan iti panagbisyo na. Agatapak nga da sa bali nga ilimlimad na kanyak. Nagmalmalam asanak nga inawagan iti kalman. Uray nagapa kami. Masapul ko mga ay-aywanak. Ay, ira namat ni mama ti umawag. Napagkas pa'y matngarot ti panagmanehok. Agpainayadak kat ipaigid ko tilugan. Narigatan ang mga madisgrasya ak. Hello, mama? Rachel, abagan no sa dinumanan ti maturturong mo. Papan kay di opisina. Anya lakit din, mama? Kaslawan mat din panunot ko. Ijay mata talaga ti pagturungak. Saan mo ko maapapasan ti asawa? Sana nasayat nga dadiyo pa nagkinaawatan. Mama, gagangay lang iti agasawa dayta. Masapul nga agsarita kayo agasawa. Tapno nasayat tilangan-langan nyo. Sige nga rudan, mama. Madamak ngagman maneho. Bye. Mapanak ija opisina. Ngam, pumanawak tumatlaan. Si Imak ni Terso, no anya ti ilimlimad na kanya. May ngagpreso ija opisina ni Rachel. Yung pimanaw matlaan. Saan na nagsumli? Tinungpal ko ti patigmaan ni mama. Saya atiklat ti makilangan iti asabak. Ni Ama Ignacio. Agur uray sakit di iti pagluganan na. Terso, si kamot gayang baraw. Agawit kayo ka din, tata. Makilugan kayo kanya. Tayo tulnog kayo. Uray ta malabsak ti balayo iti panagturong ko iti lugar mi. Mapankan sakit di umiliw iti pamilyam. Kasta ko mga rod. Kun ada ibagbagat ti kabsat ko, ala ko adaga. Uray day jay man lang ti may tulong ko. O sige, ama. Lumugan kayo. Nasayaat no ada maibinglay mo iti kabsat mo. Apakakit kitaan iti panaglupos ti biyag mo. Napintas ti daga apang ibautan iti kwarta. So ada ita tinapanunot ko. Kinapuno na. Nabayagan na jak si Marong kari di lugar mi. Kanayon nga mi na makumi-kumak iti trabaho. Sa anak mo't kiti nga agbayag. Tamang nagsubang kami manan kini Rachel. Anya. Pasensya kayo na Ama Ignacio. Jak matan nalapdan ti dila. Gagangay dayta ti agasawa, Terso. Adalata sa anyo apag kinawatan. Agtalek ka kanyak. No anyaman ti naibagam. Awan ti sabali amakamaw. Agyaman aklaunay tata. No mamuan ni Munina no anya ti jak kinayat nga ugali na idiagahan at kami. Anak karo pa gayam tilaklak amat kini Rachel. Ang mga umsil na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agbata di pa isip magpatagit ang kasawa. Awan matkit di problema kini Terso. Ang mga no nag-overtime. Sa manipod nagsinong bata kini Rachel. Saan bata na nagpisyo? Naikat nan samot lang di pa nagsugal na. Ni Rachel. Nawagak magkiti. Ang mga no kadua naman ang dagiti barkada na. Anya lakit din ni Rachel. At agriringan ti cellphone na. Hello, mama. Apay ka di. Agman maneho ak. Tsak amo nga agman-maneho ka. Papanap ka di manaan. Kadwag ni mo nina, mama. Idi pa nga ibagbagak kada kayo akayat ko ti agpasya rin balayda. Kalpasan di pa nagkapumijay. Saan kanto kuman amapan ka dagiti barkadam? Agawid kanton.
Anya kayo matanaya, mama. Pagbalbalinandak nga awan nakam na. Rachel, saan ka kumangagong ungat? Tendenggan na ka ni mo, nena. Hala, kasta lang nga Rodan. Agan-anad kayo. Bye. Ni mamang matngamin. Day ta kinanong mo apagtaangan ni Rachel. Nasa gaya makisarita ni Rachel iti inana. Ang dadong taga kotse. Kasla ti kotse ni Terso. Kasano tayo tuloy? Sana bali, oray ta sa anak mat ngagbayag. No sana ka mauray ni mama, ang mga awagan naktumanan. Ni Tirso? Anya di kaya tasawan da ito'y? Ay, Sino day taala kaya kadwana? Iso ka di ti tatang mo? uwan Rachel. Isuang pais ko. Anya di kaya tasawan da ito'y? Amo ni Tirso ti balayo? Agam-amo kayo? Kasano nga rin dito yung tatang. Nadlaw ko at tipalan ni Rachel ti pungtot na pimanaw. Kasla kumilaw dagiti matana. Anang usilap kada kayo kini Terso. Ti babawik anak ilugan kini Terso. Kasanoon nung panunutan na nga. Linikli ka maduktalan ni Rachel ti nagbalin anak palabas may kiniterso tatang. Saan ka nga agbutang? Awan ti dakes nga aramiden yaw. Nangag ko, pinasabra ka pa nakisarita na kinimamang na. Kasyay, ti kinatangsit ko idi tatang. Saanen aday ta ti mangriribok iti panunot mo. Tulungan nak nga agluto iti pangrabian tayaw. Nasaysaya at no adda kasarsaritam tapno saan asabali ti mapanunot mo. Sumungbat ka! Itay paya kasarsarita ka! Apay nga amom ti balay da mo nina, ha? Rachel, Apay ay abugbog kawang manan ti asawam, Rachel. Saan mo matangay kabilangan ti asawam? Mamang, anya kumapay aga po nga irespetok ni Terso? Rachel, awan ti dakes nga aramida. Ulbod! Naglawag lang aruda na nay matangak! Rachel, agkalma ka kumang. Saan kayo ang makibiyang, mama? Masapol nga green nisot kami ti dayto ya lalaki! Mabalin ka di. Inton bigat langan nga agsarita. Saan nakapanawan? Sumbatan na! Rachel! Aray ko. Oray lang nagdarat ti takyag ko kinaramutan. Ano sa magtiapgas na? Di mo matngamin kaya tiagpagas iyo hospital. Talaga out-out. Awan na niya man na rito yung mama. Tsak namnamaan na may turin nga ramidin ni Rachel ito kanya. Nakarugayam nagpungtot. Unay matngaminan tinamay anakan ka. Darap ay kawas po. Uray la nagdarat itakyag kantengad mo akinaramutan na. Nakaramutan na ka ditirupam. Saan mama? Tanay sarapak ti takyag ko itay. Nadaraan la. Manipod iti sugat ko iti takyag. Terso, Mama, amok nga daragiti kaya tiwa sa ludsutan kanya. dadlaw ko alinikli ka masumbatan dagiti sa lutsod ni Rachel kanta. Dayta, di kinapungtot na. Mama, patsin na ko ma. Awan ti dakas nga aramida. Saan nga iti kanunungak ni Rachel? Gamsyak man tag sa lutsod kan ka. Amamom ka di ni Monena. Mama, mabalin ka di. Saan pa'y nga itaas ang batak na itaas sa lutsod niya kanya? Sige, baliwan tanto ti agsarita. Uray ta na agasan ba't ti sugat mo. Sumrak ka niti sa ledyong agasawa. Nagsangsangit iti ni Rachel anang ilaw at jak sumsumrak iti kwarto mi, mama. Maturugak lang ka no dito isupa. Ay, kaasi ka mat. Saan nasaya ta saan kayo agkaitang agasawa? Mama, amang ano nagpatpat na nagsinsin nung bat kaming agasawa. No sumrikak iti kwarto mi.
Madmadin sakit diti bagim anabigatan mo nina. Agpakada ka itibos mo, adi ka pa'y makastrat itangal daw. Ado ti aramida kaya opisina, tata. Nakasaga nakakade amakisango kini Rachel. Tata, Amaw amariribukan ka. saan ko man arumbang amaw kang tinapalabas mi kiniterso. No aping amin amok ni Rachel. Saan ko man arumbang nagkita kami kiniterso. Nadingitak no sa anak-anak kapagpakada ka na kayo, mama. Kasangsangpot ko dito balay mi. Nasaysayaan ko man no nagpakada ka kini Rachel. Ang mga no sa balin tumanan di panunutin na. Kinapod nun ha. Kalpasan ko ama itulnog ko ni Ama Ignacio. Agdiritsuak dito balay. Gamdya ko nagtuloy, gapo iti napasamak kiti kalman. Pawatan ka magkiti no napatag ti rinantang kita. Adda mo ti kabsat ko ala ko adaga. Naimbak mutla nga may sagot ko kinkuana. Syakto ti umawag kada kayo inton makadano na kiti opisina. Ada kayat ko nga ipudno kada kayo. May panggap ka tikin ni Monena. Wen, mama, saan ko man arumbang amaman nyo rito eh. Ngam nadalos ti konsensya. Sa anak-anak basol iti asawa. Agyaman ak ta na kaumay kayo rito opisina, mama. Iti kasta, makapagsarita tayo anasayaan. Agad-adal kami pa lang iti kolehiyo kinimunina ini. Ket agayan ayat kami. Oh, numaamuan day ta ni Rachel. Kagura na kayo lakit di, Tirso. No pa'y agpada kami iti kurso. Masirib kami ato ha. Ado ti pagsubsubanan mi. Saan na kaya ti paatiyo? Kaslak atikin ni Rachel, anatangsit. Agam na singpat mat iti paragkita. Nakarkaro pa'y ani Rachel. Wen, mama. Natangsit mat ini. Ngem, adon tinagbaliwan na ita. Nuan niya ti di mo kinayat nga ugali ni Monena. Aga po tinang isinaamkan ko na. Nakarkaro pa'y ni Rachel. Awan ti pa nagbabawik, mama. Ay ayatek unay ni Rachel. Magsarita kayo ana imbag iti asawa, Tirso. Sana bale. Bagbagak tumatlaang. Tapno agpaliwa. Amok, asaan nagtumatlaang inggaan Rachel? Aklunak, saan ko laang ngam amo ni Tirso? Sigot akayan-ayat ko. Awanan kay tibain. Pangaasip, sakbay atong paanak. Patuloyin ang paingag istorya. Kat, anya pala ang tistorya ang kanya ka? Kunak no nasingpat kagayam. Among kadi, no apay asaan kami ang nagkatuluyan. Gapu iti ugalik. Napukaw ko ni Tirso. Gapu iti kinatangsit ko. Anya? Diyak namnamaan. Agapu iti panagamamuta. Makiitakpay ni Tirso. Nadalos ti konsensya, Rachel. Agpakpakaasi akan ka. Saan mo kuman ariribukan tinauli mag-abiyag ko? Rachel, anya ka din di mapaspasamakan ka. Naglalaaw ka asim mangpet. Masuro naklauna itinamok, mama. Nakasarita ko ni Monina. Kat inaklon na asigo na kayan ayat na ni Tirso. Nakasaritam ka din ti asawam. May sapay tayo dyan lalaki. Sa dino di ayan na, mama. Tsaka mo, no nagkita kayo kin ni Monena, wala kiti kuntawa ay nagsinarak ta. Kan awan relasyon ta. Kagurak tayo dyan ang babae. Insina ka no ni Tirso, gapo iti kinatangsit na. Akas kan ka. Mama, Dayta ti pakaguraam kin ni Monena, saan ka di? Gapot na napasagidan ka. Kasi di, natangsit mat akas kan ka. Kaya't mo ka di agapo iti dayta nga ugalim, agsina kayo kin ni Tirso. tapno niya. Tapno subyan na tayo dyan ang babae. Panasan na nga aramidan dayta. Makita na noon niya ti aramidan kadakwada.
Maasyanak amang buybuya iti langam, munina. Manipod itay simmangpet ka, aging gaita. Tumtum rempay laeng dagiti luam. Pinanggap na katupaan ni Rachel. Kalpasan ngayon pundo kasigod akayan-ayat ko ni Terso. Saan mo abasol tinagbalin anapalabas mo? Agyaman pa'y kitdin ta saan kayo nagkatuluyan kat isuda tinagkagasa. Mabalin anakas ni Atap na may panggap ka na kami kini Terso tatang. Ngam natalos ti konsensya. Nasakit ka day tinakam mo amapukaw mo agayam mo. May lalaanak ba iti panagkayam mi tatang? Nasipag kanyak ni Rachel. No saan na kan akayat agayam bay amon. Nasaysaya at pa'y nuliklikam tapno saan amariribok ti biyag mo. Nataltal na ko mati panunod ko. Nuawan ti manggurgura kanya, tatang. Jack, amo makasano asang work ni Rachel. Saan kami pa'y pulos anak sarita? Or-orayak nga waganak ni mama. Ang mabalin na saan nan akayat ti makibyan. Inkarigatak tinagbaliw. Awan ti dakas nga aramiday. Ang natangsit ti asawag. Saan ko at tinutupan? Natulugak ti panahon uray ko kan kay di rabi iterso. Idi makaputak. Anda ka ni ti hamay ko. Rachel, ay ayatin ka unay. Tirso, pakawanan ako. Ako kasyat ti akin basol iti amin. Nga mabutangak ang mapukaw ka. Ay ayatan ka unay. Saan to ang mapukaw? Gaputa itilaksid dagiti nagsubangan ta. Jack tinarigagayan ti panakadadal ti panagdinata. Nagpudno kanyak ni Monina. Amom ka di. No niya tinariknak itinaamuak na apay ang nagsina kayo. Makapungtutak. Gapo iti panakakonsensyak. Rachel, sapay ko ma. Tati nagtumpalan mi. Saan ko mapasama ka na ta? Saan? Jack kaya't ang mapasamak, Tirso. Kaya't kang awisan dito'y balay mo, Nina. Agkuyog kayo kani Ama Ignacio. Rachel, agyaman ang kitiawis mo. Saan ka di ang kagura? Saan ka ngagsangit? Ang mga lumay surotag. Gayam kalata. Kat agyaman akad ka, ah. Sikatin ang suro kanyak amang baliw iti ugalik. Agyaman ang tagayam talata. Sige, orayan kayo. Bye. Oh, una yan nga irot ti panangarakop mo kanya. Apay, saan mo kaya? Agpasugnod ka manan. O siyempre kayat ko unay Kung saan lang nga arakop ti kayat ko. Uray kitkitaan na ta ni mama. Talaga nga inagkan na. Ay, kunak no agmaumawan ti panagayat mo idi kanya. Saan to, Apolos? Uray ka sano ti kinaunod mo katya. Saan ka tinutupan? Dahita ka rin mati pagyamyamanak. Kaputa ay ayatin ka unay, Rachel. Sapay ko mata iti mabit. At danton anak ta. Ala,
ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.